ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert. Bwalo la milandu lagamula kuti mamembala onse a chipani cha MCP omwe sanathe zaka ziwiri atha kupikisana nawo mukaundula ku msonkhano osankha atsogoleri a chipanichi. Judge Howard Pemba mchigamulo chake wati ganizo lomwe komiti yaikulu ya chipanichi inachita kuletsa mamembala awo kupikisana nawo ku msonkhanowu ndi zotsutsana ndi malamulo oyendetsera chipanichi. Leah Malikano ali ndi nkhani yonse. Jaji wa bwalo lalikulu loweruza milandu a Howard Pemba wati malamulo akulu oyendetsera chipani cha MCP mulibe malamulo okhudza zomwe komiti yaikulu inalengeza zoletsa kuti ena asapikisane nawo pa chisankho ku convention. Iwo ati komiti yaikuluyi ilibe mphamvu yopanga chiganizo chosiyana ndi malamulo akulu oyendetsera chipanichi komanso a dziko. Khoti lati zipani za ndale zikuyenera kutsatira malamulo a zipani zawo komanso a dziko. Iwo ati otsatira chipani cha MCP ayenera kulemekezedwa chifukwa ndiwo omwe ali ndi mphamvu yosankha adindo osati komiti yaikulu ya chipanichi. Loya yemwe amayimira Ed Banda pa mlandu wa Khumbo Soko wati ali ndi chiyembekezo kuti chipanichi chilemekeza chigamulo cha khoti. Ife tinabwera ku khoti kuzadandaula kunena kuti chigamulo chimene anapanga executive ya MCP chinali chotsutsana ndi lamulo loyendetsera chipanicho, anda khoti agwirizana nafe kunena kuti sikunali kuyenera kuti aneki apange chiganizo chimenecho. So ife tikuyembekezera kuti chipani cha MCP chitsatira zimene khoti lalamula, chifukwa lamulo limaposa mphamvu. Ukhoza kukhala kuti ndiwe wamphamvu za mtundu wanji koma suli pamwamba pa malamulo yawo, uli pansi pa lamulo. So lamulo ngati khoti lapereka chiganizo chake, chigamulo chake, ndikuti chipani chikuyenera kuti chitsatire zimenezo. Omwe yemwe amayimira chipanichi pa mlandu Abson Chitukula wati akuyembekezera kuti akumane ndi akuluakulu a chipanichi kuti akambirane chitsogolo cha nkhaniyi. Membala wa chipani cha MCP a Ed Banda anakamangala ku bwaloli potsutsana ndi chiganizo chimene komiti yaikulu ya chipanichi inachita choletsa mamembala ena omwe sanathe zaka ziwiri ali mamembala a chipanichi kukapikisana nawo ku msonkhano waukulu omwe uchitike pa 8 mwezi uno. Malo mwa Zodiac kulilongwe ndine Leah Malikano. Khoti lisanapereke chigamulochi, komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekera za msonkhano waukulu osankha adindo inati mwa anthu 224 omwe anatenga kalata zofuna kupikisana nawo, anthu 204 ndi omwe komiti yaikulu yawavomereza. Wapampando wa komiti ya Kenzi Msukwa wati president wa chipani cha Lazarus Chakwera alibe opikisana naye, pomwe anthu asanu akupikisana pa udindo wachiwiri woyamba wa mtsogoleri wa chipanichi. Kasimaubi ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa komiti yomwe ikukonza msonkhano waukulu wa chipani cha MCP osankha adindo ake Kenzi Msukwa wati akuluakulu a chipanichi anawunikira luso, kudzipereka komanso kutsata ndondomeko za chipanichi, pomwe amaunguza anthu omwe akuyenera kuwalola kuti adzapikisane m'maudindo osiyanasiyana pa msonkhano waukulu wa chipanichi. Amsukwa omwe ati president wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera alibe opikisana naye anati iwo mwini a Catherine Gotanihara, a Ahmad Dasu, a Moses Kunkuyu komanso Dr. Kenzi Khaleng'oma apikisana pa udindo wachiwiri woyamba wa mtsogoleri wa chipanichi. Koma pa mndandanda palibe dzina la Engineer Vitumbiko Mumba omwe chidwi chawo chofuna kupikisana pa udindowu chinapereka chidwi mwa anthu ambiri. A Simplex Chichola Banda, a Chris Chaima Banda, a Eisenhower Mkaka, a Richard Chimwendo Banda komanso Dr. Albert Mbawala ndi ena mwa omwe awavomereza kuti atha kupikisana pa udindo wa mlembi wa mkulu wa chipanichi. Malinga ndi mkulu ona za chisankho mchipani cha MCP Dr. Elias Chakwera, nthumwi pafupifupi 1300 mpaka 1500 zikuyembekezeka kuzatenga nawo gawo pa msonkhano waukulu omwe chipani cha MCP chikuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 1 billion kwacha. Malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe lina lolimbikitsa kuti anthu akulandira thandizo mofanana PATH yayamikira dziko la Malawi ati pamomwe likugwiritsira ntchito yothandiza kuthetsa malungo, imodzi mwa nthenda yomwe zapha anthu mdziko lino. Mkulu wa bungweli Eileen Queen wanena izi pa chipatala chaching'ono cha Chileka kulilongwe pa ulendo wophunzira za malungo 1 za maiko 21 amu Africa, komwe wati kuphunzitsa anthu komwe dziko lino likutsatira
kukuthandiza kwambiri pofuna kuthetsa nthendayi. Tindi ripoti la Western Good. Mkulu woona za katemera ku bungwe la Path a Eileen Quinn wati kungokhala loyambirira kupereka katemera woyeserera kokhako ndi chizindikiro kuti dziko la Malawi likutsogola polimbana ndi nthendayi. Iwati kukonzekera mokwanira komwe dziko lino limachita kumathandiza ngakhale kuti pali mavuto ena monga zipatala zina momwe mmakhala mulibe katemera komanso kuti anthu ena amayenda mitunda italiitali kuti akapeze katemera. Mmodzi mwa nthumwi za kumaphunzirowa ya dziko la Uganda a Michael Bagazini wati dziko lawo likuyembekezeka kuyeserera katemerayi chaka chamawa ndipo zomwe waphunzira mdziko lino ndi zomwe zikufunika kuti dziko la Uganda lithane ndi malungo. Polankhula lolemba potsegulira maphunziro a mayiko a mu Afrikawa omwe ndi amasiku 3, nduna ya zaumoyo akhombeze Katatu Chiponda inati nthendayi inapha anthu oposa 1600 komanso ena 6 million anadwala nthendayi chaka chatha chokha. Ndine Western Good kulilongwe. Bungwe loona za ulimi ndi malonda a Fodya Tobacco Commission lati msika wa chaka chino wa dziko lino lapeza $396 million kuchoka ku makilogramu 133 million a Fodya omwe agulitsidwa. Mneneri wa TC a Forest Gwenembe wati bungweli likudziwa kuti kuli akamberembere omwe amayika zinyalala m'mapero a Fodya pofuna kulemeretsa Fodyayo zomwe kuti izimasokoneza malonda a Fodya. Dickson Chivatigondo ndi report. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission a Forest Gwenembe wati mchitidwe wa mavenda komanso ena omwe atchulidwa kuti madobadoba unasokoneza kwambiri msika wa chaka chino ndipo ayika ndondomeko zokhwima chaka chikubwerachi. Iwo akukhulupirira kuti kugwira ntchito ndi apolisi komanso alimi a Fodya kuthandizira kuthana ndi vutoli. Vuto limeneli tikapanda kuthana nalo ndi kuti poyamba ogula Fodya a mdziko muno mwina azikhala okhumudwa kuti iwo akugula Fodya pa mtengo wina pamene mberomo muli zinthu zosakhala bwino zimene sakagwiritsa ntchito akangotaya ndi akhala ngati kuti akuluza ndalama. Katswiri pa nkhani za ulimi anena ndi Chimwaza wati nkhani ndi yodandaulitsa kwambiri makamaka pa ndondomeko yolimbikitsa ulimi wa Fodya mdziko lino. Tikudziwa bwinobwino kuti iwo amene amakhala akubweretsa Fodya amene siwakolite komanso mwina ali ndi zinthu zina zimene si monga ngati Fodya kwambiri amakhala mavenda osati alimi eni wake, chifukwa alimi a Fodya amene ali m'makalabu amaphunzitsidwa bwino ndi makampani osiyanasiyana komanso kudzera ku nduna wa zaulimi ndipo amadziwa kusankha Fodya komanso ndondomeko zonse zopititsira Fodya ku msika wa auction. Koma alipo ena amalonda achinyengo mavenda amene no amangogula Fodya komanso pofuna kunyengeza ndipo amene amapezeka kuti Fodya uja akumutira madzi nkuyikamo zinthu zina zimene zikupezeka ku msika kuja. Dziko la Malawi lapeza $396 million pa msika wa Fodya chaka chino kuchokera pa makilogramu 133 million a Fodya yemwe agulitsidwa msika wa chaka chino. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiyeni tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. naye nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu.
iwo amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laison. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzawupeza. Kusintha kwa nyengo kwasautsa fuko la Malawi. Alimi ambiri akusowa pogwira. Koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulibe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa. Musapite kutali. Zotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Mumodzi muli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti mudziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. Fifad, financing agriculture development. Takulandiraninso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Khoti la ngati mbali imodzi yolimbikitsa kusunga mwambo pamalo ogwira ntchito, akuluakulu a chipatala cha Queens apereka ganizo lawo kwa akuluakulu ku boma kuti achotse ntchito ogwira ntchito atatu pa chipatalacho chifukwa chopalamula milandu yakuba zipangizo. Mkulu wa chipatalacho Dr. Kelvin Mponda wati ili likhale chenjezo kwa ogwira ntchito kuti azizindikira kuti chipatalacho komanso zipangizo zomwe zili kumalowo ndi za Malawi. Christopher Sande ali ndi zambiri. Mkulu wa chipatala cha gulupu cha Queens Dr. Kelvin Mponda wachenjeza anthu onse ogwira ntchito kuti aliyense yemwe adzapezeka kuba zipangizo za chipatala adzalandira chilango chokhwima. Aona zaka za mbuyomu kumachitika ndithu khalidwe ochititsa manyazi kuti mwina matoileti komanso matheater zinthu zimene zikumabedwa. Mupeza panali mpope basi mpope uja mufika mmawa watokotoledwapo. Komanso zinthu zina zogwisa ntchito madokotala ngati zipangizo zina zokumabedwa. Ndeno ndimachenjeza onse anzanga ogwira ntchito pa chipatala pano kuti khalidwe limeneli wani ndi walakwira Malawi amene chipatala chino chili chawo. Ife timangogwira ntchito koma ndi chawo cha Malawi. Nde chifukwa tikugwira kuno ntchito tiziba zinthu zija sibwino. Wanena izi pomwe amatsekulira zipinda zomwe azikonzanso zochitira operation anthu omwe ali ndi mavuto amafupa ndi thandizo lochokera ku bungwe la AO Alliance Foundation pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe athyoka mafupa chifukwa cha ngozi monga zapansewu ndi zina akulandira chithandizo choyenera. Mkulu wa bungwe la AO Alliance Foundation Claude Martin wati ali ndi chikhulupiriro kuti kukonzedwanso kwa malo ochitira operation iwa kuthandiza odwala kulandira chithandizo chapamwamba. Dr. Nohakile Nyamulani ndi mkulu wa nthambi yoona za maoperation amafupa ku chipatala cha Queens. Pano cha Queen Elizabeth Central Hospital timaona mapatienti 600 to 800 mwezi uliwonse amene amabwera chifukwa cha mavuto a mafupa. Mwa anthu amenewa 300 to 400 amafunikira maoperation. Matheater amenemu timakwanisa kupanga maoperation pa anthu 100. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. NBS Bank yasainirana mgwirizano ndi bungwe la Center for Agriculture Transformation ndi cholinga chofuna kutukula ulimi wa makono mdziko lino ngati njira yokwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063. Mkulu wa zachakudya ku ulimi ku banki James Chiumya ali
ali ndi chikhulupiriro kuti mgwirizanowu uthandiza kuti alimi adzitha kupeza zipangizo za ulimi zamakono mosavuta ndi kukhala otukuka pomwe ntchito za ulimi zikugwiritsa kwambiri ntchito ndondomeko zamakono. Iwo akufotokoza. Ife tapanga mgwirizano ndi akati kwati kukhulupirira vision imene ali nayo masomphenya amene ali nayo akati yothandiza alimi ku Malawi kuno kuti apeze njira zamakono zogwiritsa ntchito kutukula maulimi awo makamaka alimi ang'onoang'ono. Ifeyo ngati NBS Bank tinapanga ndithu department ya mbanki muno yothandizira ulimi imene timati food and agribusiness, and titaona ntchito imene akugwira iwowo tinaona kuti ikugwirizana ndi zimene tikufuna kuchita ifeyo kutukula alimi Malawi munomo. Ndichifukwa chake tinaona kuti ndichoyenerera kuti titumikizane ndi akati amene ali anzathu ali ndi kale pa ground moti akhala kuthandiza alimi mbuyomu, koma tikufuna kuti athandize kuti ntchito imene akugwirayo ipite patsogolo komanso ntchito imene ikule ndicho linga choti athe kufikira alimi ambiri. Mkulu wa bungwe la CAT ya McLeod Nkoma wati mgwirizanowu uthandiza alimi kutukuka pa ntchito yawo. Ifeyo ngati CAT ife tili ndi kuthekera kapena ukadaulo woti taphunzitsa alimi kuti zimenezo zitheke, koma pa ife tokha sitingakwanitse china chilichonse. Chifukwa alimi aja amafuna kuti akhale ndi ndalama zoti agulire zinthu ngati fetereza, mbewu, zimene zija nthawi zina zimafuna kuti akhale ndi ndalama. Ndiye kuti mgwirizano wathu umene tikupanga lero ndi mabankiwa ndiye kuti banki itha kupanga kuti awathandize ngati ngongole zoti atha kumatenga, komanso kuti tipititse patsogolo kuti alimi athu aja adziwe kuti ndi mbewu ziti zimene angagule kuti akolole zokolola zambiri. Ndiye chifukwa cha mgwirizano umene tapanga lero ndiye kuti ife kumbali yathu ngati CAT tiaphunzitsa alimi kuti angakweze bwanji ulimi wawo pa nkhani ya makololedwe, pamene anzathu amabankiwa atha kunena kuti kodi ife tathandiza bwanji pa nkhani yowapatsa ngati ngongole kuti atha alimi aja kupanga zothekera kuti ulimi wawo upite patsogolo. Monga ndanenera kuti zimenezi zitheke makamaka kuti vision yathu ya Malawi 2063 pa nkhani ya ulimi kuti itheke, imeneyi sikufuna munthu mmodzi, kufunika boma, makampani komanso ena onse ngati mabungwe tikakhala limodzi kuti tathandiza alimi athu kuti ulimi wawo upite patsogolo, tikagwira ntchito limodzi zimenezi zitheka zimene zili Malawi 2063. Mtsogoleri wa mpingo wa Life International mneneri Amos Kambale walimbikitsa anthu mdziko lino kuti asasiye kuyang'ana kwa Mulungu mu nyengo zowawa zimene akudutsamo. Mneneri Kambale wati Mulungu ndi yankho lodalirika pa mavuto azambanja zachuma, kusowa kwa ntchito komanso ndale amene zimezukititsa anthu kutaya chiyembekezo cha moyo wabwino komanso ena kuzichotsera miyoyo kumene maka achinyamata. Iwo akufotokoza zambiri. Ambiri amene timakumana nawo amakhala akuuzimu, koma timalimbana ndi kuyeserera kuti tithane ndi zoonekera za mavuto. Ana Israelitu akakumana ndi mavuto onse kutengera m'Baibulo, nthawi zambiri amakhala kuti pena sanayime bwino ndi Mulungu. Choncho titakhala kuti takakamira zinthu za Mulungu, Mulungu amabweretsa yankho nthawi zonse kutengera ndi dongosolo limene limayendera m'Baibulo. Ndiye zovuta zimene tikukumana nazo mdziko linolo, yankho lenileni ndiloti anthu akakamire pa Mulungu wachikondi amene vuto lingaoneke losatheka kapena lingaoneke mwa njira ina iliyonse, Mulungu amene yuyu amathandiza, ndipo nkhawa zilizonse taziona ife zikuchoka, ndipo Amalawi akhulupirire kuti nkhawa zawonso zitha akabwera nthawi imeneyoyo ndi mapemphero aulere, ndipo zonse zikawathekera. Mavuto amapezeka nthawi zonse, ino si nthawi yoyamba. Mavuto amapezeka pena paliponse. Tikuyenera kudziwa kuti mavuto ena aliwonse amakhala mwayi woti munthu apezerepo yankho. Palibe vuto limene limangokhaliratu vuto. Mu vuto lililonse limapezeka yankho. Kuli makampani anthu ena amene adawayambisa chifukwa choti anali ndi mavuto. Ndiye tikangoona mavuto ngati chinthu choti tifowokere, ayi sizikhala choncho, koma tione kuti chabwino chimene tikhoza kuchipeza mu vutoli ndi chotani. Chifukwa ine ndi chikhulupiriro kuti kulibe mtsogoleri amene adzabwera nkumagawa ndalama kwa wina aliyense.
ndipo mu nkhani za masewero akatswiri pa za masewero ati mpungwepungwe omwe wabuka pa ganizo la Promise Kamwendo yemwe wapita ku Maite Mukulu Wanderers ndi mmene msika wa osewera umakhalira, koma apempha matimu kuti azitsatira ndondomeko popewa kulandira chilango. Akatswiriwa Christopher Njeula ndi Henry Gome ati kusintha maganizo kwa osewerayu kuti sapita ku FCB Nyasa Big Bullets yomwe inali itapereka kale ndalama zomugulira kwasisa mafunso komanso kwaonetsa kuti ndondomeko simayenda bwino ya mmene matimu amagulira osewera. Bright Kanyama ali ndi zambiri. Osewera wa timu ya Dedza Dynamos Promise Kamwendo wasintha maganizo kuti tsopano alowera ku timu ya Maite Mukulu Wanderers. Izi zikubwera ingakhale kuti timu ya FCB Nyasa Big Bullets inagwirizana naye osewerayo ndipo inalipira kale 3 million kwacha kuti imugule ku timu ya Dedza, ndipo ameneka kumuonetsa kwa anthu amene amatsatira timuyi lolemba mmawa. Timu ya Wanderers inachita chamuna ndi kutenga osewerayo kuti asaine contract ya zaka zitatu kumeneko, ndipo akuti apereka ndalama zoposa 4 million kwacha kuti imugule. Pakadali pano oyankhulapo pa zamasewero ati izi zaonetseratu kuti pali chipwirikiti pamomwe matimu amagulira osewera pa msika ogula ndi kugulitsa osewera, ndipo apempha matimuwa kuti azitsatira ndondomeko zoyenera poopa kulandira zilango. Mwachitsanzo a Christopher Njeula ati pali mafunso ochuluka kwambiri ngati timu ya Wanderers yatsatira ndondomeko zoyenera kuti itenge osewerayo pamene wasintha maganizo ake kulowera ku timuyo. Machitidwe akagulidwe amavutirako pang'ono chifukwa chonena kuti pali ndondomeko zina zimene anthu amene amayendetsa mpira samafuna amwena kuzitsatira, kunena kuti ma guidelines akunena chonchi iwo mwina ndikupanga zina amoteromo. Pamene a Henry Gome ati mpungwepungwewu waonetseratu kuti dziko lino likutsalira mbuyo kumbali yokhudzana ndi kugulitsa osewera. Zimene zachitika apazi ndi player poyamba kuti ndipita kukenaka kusintha ndipita kukenaka indecisiveness. So tipemphe ma player kuti mwina azitha kukhala ndi anthu onena kuti azitha kuwathandiza waunikira bwinobwino pa ziganizo zimene akuyenera kuti apange pa timu imene akuyenera kuti akatumikire. Msika ogula ndi kugulitsa osewera wapakati pa masewero a chaka chino autseka pa 31 August. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tiyeni tione.